Choisissez une porte. Votre choix déterminera l'endroit où vous devrez survivre pendant les 48 prochaines heures. Vous avez choisi la porte bleue? Vous vous réveillez face à une ville dévastée par les flammes alors que le soleil se couche sur le chaos. Vous frôlez une main putréfiée qui s'agrippe désespérément à un grillage rouillé. Vous cherchez des vivres dans un supermarché saccagé au sol, couvert de verres brisés et de sang. Vous rejoignez un survivant armé qui tente de repousser l'invasion à la lumière d'un fumigène rouge. Vous avez choisi la porte rouge? Vous arrivez dans une vallée magique où des rivières de chocolat coulent sous des ponts en biscuits. Vous traversez un village féerique construit entièrement en pain d'épices et en bonbons colorés. Vous admirez une fontaine sculptée d'où jaillit un épais sirop de fraises au milieu de friandises. Vous pénétrez dans un palais royal aux colonnes de caramel abritant un trône en gâteau géant. Vous finissez votre promenade dans une forêt enchantée où les arbres sont faits de réglisse et de sucre.